Di atas motor aku belajar bahwa hidup itu tentang menjaga keseimbangan. Jauh bukan soal jarak, tapi tentang seberapa besar keinginan untuk terus melaju. Motor tak hanya membawa tubuh, tapi juga mimpi dan cerita. Jalanan mengajarkan bahwa setiap tikungan punya tantangan, seperti hidup. Kehidupan ibarat touring, kadang hujan, kadang panas, tapi terus melaju. Jalanan adalah sahabat, motor adalah jiwa, kebebasan adalah tujuan.